Welcome kasin amin data ko kakabsat. Kay so before ta ko rugian, special thanks kani Milagrin Laruan, Clint Kaiser, Hana Dakmeg, Irish Olila, and Gawili Cheryl. Okay, so salasalamat anda kayo kakabsat sin panang request yo sinay kanta and paspasensya nyo tanay adwanit ako lang kasi ay naka-upload. Okay, so medyo na busy si Lola yo sin ubla. So nga adwanit ako lang ay maamag na tutorial. Okay, so nalaka lang kakabsat di chords ay inusarkos na. Okay, so bali G, E minor, A minor, C, and D. Okay, so simplified chords lang kakabsat. And para sa strumming pattern na, down, down, up, up, down, up. Okay, so ipadas ko. Okay, so medyo ninadan ta ko kakabsat tapno masurutan ta ko amin. G. Okay, so E minor kasi. Nanayad ko ay marikrik nagparansik Sige, pre-chorus kakabsat. Ngamamugmag kiti ay kama. Okay, so sino kakabsat di verse 1 na and para sin pre-chorus na. Ngamamugmag kiti ay kama. Magailang nama. A minor kasin. Tangkaman ka sa talaw ay mailitay sandaya. Chorus. Okay, so sino abo kakabsat di pre-chorus na and para sin chorus part na. Back to G. And G again. E minor. Si do ko. La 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 la. Ito E minor again. La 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 la. Agadian. Okay, so kama na rin kakabsat di chorus part na and para sin verse 2 na. Magay mabalit na. Adak amo adak laydan sikalat takuma. Ngamamukmot kiti ay kaman. Okay, so sidi kakabsat, numalpas ta ko sin verse 2 na, manta ulit ako kasin sin pre-chorus na, and dublian ta ko ang gana sin chorus na. And para sin bridge part na, Naya lada masasadan sika no. Kabayan den layad ko. And para sin ending, A minor. Ay sakadi ay isa nan balin ay sidong. Okay, so kama na din lang kakabsat and ilanta ko lang din complete lyrics ya chords na sa description tako sa baba or wala in comment section tako. And salamat kasin, see you in next tutorial tako.